Küll on hea, et ma selle lumelabi tassin matkaspordist. Sest siin plõkkeplatsil on 20-30 cm paks lumi. Ja oligi vaja kaevata kogu teekond telgist kuni lõkkekohani välja ja toaletini. Ja ehk siis kõik on käsitöö. Puhas käsitöö. Ootan, kas siis hakka teevesi valmis või kohvivesi. See on lihtsalt nii äge, ma läksin korraks lihtsalt välja, et tahtsin tualetti minna. Vahepeal on tulnud siukene suur hunnik lund peale. Eile õhtul olid need pingid veel ilma lumeta. Ma lükkasin kõik siit lume lahti. Samamoodi polnud seda lume mütsi. Siit ma võtsin ka kõik maha. Nii palju on sadanud ühe ööga lund juurde. Ja minu telk on ka siin üsna lume all looka vajunud. Väga korralik talv. Täpselt selline peabki olema. Neljapalt ka. Oh, Jesus Christ, tu kukkun endale telgi nöörde taha. Näed.